Police Remando Sakhamya Wngwi jibi Sakham Nogo-Bolendra khumulongo malkhung sonai kemamani party mungo romjaknai Bolendra Debbarma phiaba salsa sekang kaham korong tongmani ba tamani asumsa Sakhamya Wngwi kalaikha Bolendra kori mungsa phirongmung police ni thani khumulongo malkhung sonai jibon debnat kemamani party mungo srang salo basi kopra amsaini Bolendra Debbarma no romani Radapur thanani police sangrong salo Bolendra Debbarma no dorbar nogoti sajake salbani bagoi police Remando rohorjakmani police Remando tongmani jora Bolendra ni khuktei party mungo kringjak mungsase kok mungmanani saitung mungo hopung sapung khlaijak habono korak singpinik mung obo bai sa salo Bolendra belai Sakhamya Wngwi kalaikha rohorjak habono jibi Sakham nogo khlaijaka aro admission phiaba Bolendra Sakhamya Wngwi jibi Sakham nogo sogoimani party mungo mungsa phano kok sana nailiya Bolendra no morognai police rok kita করে না না কি লিগে বুত্তি করে কি সে কি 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 লিগে ও জরন লিগে Police Remando ke bono buto khlainani ke rongo kori hinke tini tamani Sakhamya Wngwi kalanya nangkha Bolendra Debbarma rasai rangni sumung asajak tabuk lukurokni khawo raja Khorang ni simi pronop silni kokthum Chini Khorang